I hei dewe emmo ongi I to umani ubot ya gajuk keluti wai wau chimle ya kawan ka kam ka wachngai henrei memma keli kamon mentu lada kwa aphiu chna I re yi I wamani yong phi hi ilai luti to amto I wasuk em chibun I e kho wai keluti ye gale uman ka wahap ulai semen tangwane benta kitu ki wachlur wai ki kwa sakhiat uku chaprang ka khusnam mto dukat ya ka menret yong phi semen henrei penwan dur gale wat ya ka menret yong ka chnong ka thau yong phi tang wam du phi ulai semen hagani keluti ka Chief Ministers Championship Challenge ka wasan emlang ka wakrchan ya kitu ki pen krek wa tia chaprang kani man ka palat banya ya pela kani to ka jing ya khilang kalat wa yo sia wa cha sikai I mentoi wa bun wa ikrchani ba emkam wan ra ya kala wa chim ye wani wa sedang pi wa kamjo wa pun ku ye te chakli yong kilo how new snam u yoi ye wa he I wa kamai wa kamjo le I mentoi ye kani ka thong to gerwai pa ba de sarkar Meghalaya ka udah penwandur nei benta wa kerchan ki kam ki wasdang neru wasdang kani to kerensan ka terwa ye man kam ginong penyu pen kedau irap poisa wa kamjo yo lingba ka program incubation ka khandi benai yong ka prime ledaman pi ki chong chnong yong ka Meghalaya ki de em lepa ye khi I wa pna san hi wai ki de kre o ku chanan kani to ka lat ka yong pi Kinya phao san ngut ki wau cha jet u yo ki ya yarap de ka song poisa leni ka business support grant katwa ki le phao san ngut won u yo ki ka song poisa ka mar arlak tengka u kamjo ki so phao ngut ki wa bot won u yo ki mar chilak tengka nei benta wo punku ya ka kam yong ki chakmat Daw yo apila wi lang ha ki incubation programs nei te ki lat he to wo ki kam networking da wi lang ki ru san ki ki ku chakmat wo kamjo ki tiar ki kam nei benta wo sedang ye ka kam kamo ban daw yo mentoi pile nei cha sikai wa marsemen wo ki ru champang ki ru kom sikai ki wo pen plia ki sap krek kam ki yong phi wo kamjo le yo bha phi he to wo yarap poisa I penyetok ya dei ki yaw ki han wa kamjo I thau kre la ni ki office space ha shalong wa hatura de to I por wa lai cha wa palat I jing yo jingai ka menrit to ka yong phi ka wa penwandur katu de to kepali ke yong phi katu to dapoi kepali yong phi